Hai guys, welcome back to my YouTube channel Intan Anindah. Jadi aku udah lama banget nggak ngevlog. Sekarang aku mau jalan-jalan dulu ke air terjun. Jadi nggak terlalu banyak explore sih karena hujan juga ya. Dan sekarang aku lagi di daerah Tabanan. Ini air terjun Yehu udah terkenal banget ya di Bali dan udah banyak banget turis ke sini. Ini tuh pemandangannya bagus banget tau. Ini emang bener-bener destinasi alam yang keindahan apa nih tuh padi-padinya tuh luar biasa tau. Lihat deh, full itu padi, sawah tuh, ininya juga gunung. Jadi ini aku kesini tuh sore hari guys. Jadi kita langsung aja cepat-cepat ke sana yuk. Karena mumpung ada waktu kosong, waktu luang, jadi aku ke daerah Tabanan aja. Nah, untuk sebenarnya ada tiket masuk ya biasanya, tapi ini karena udah sore banget jadi nggak ada yang jaga, udah tutup juga warungnya. Terus ini jalannya tuh full sawah, adem banget dah pokoknya. Jadi kita harus menuruni beberapa anak tangga. Karena biasanya kan emang air terjun tuh di bawah. Nah, jadi ini sebenarnya tahu nggak sih ini jamnya jam berapa? Sekarang ini udah jam 5:30 sore. Jadi pasti kita nanti naiknya tuh malam banget. Ya sudahlah, langsung aja cus guys. Tuh, air terjunnya udah kedengeran deket banget. Itu lagi bentar aja udah langsung sampai kok. Wah, sayang banget guys. Ternyata air terjunnya ini keruh. Ya sudahlah, kita mandi-mandi dikit lah. Jadi stay tune ya, aku mau ganti baju dulu. Bye. Yeay, jadi aku udah ganti baju guys, dan sekarang aku udah di air terjun
terjunnya. Tapi sayang banget sekarang ternyata lagi airnya keruh banget karena hujan-hujan ya. Tapi biasanya air terjun Yehu tuh jarang kok gini ya. Aku maunya berendam tahu tapi nggak bisa. Coba sini deh. Jauh. Airnya keruh banget, cuman ya lihat. Jadi menyayangkan banget ya kita jauh-jauh sini ternyata kalian. Tapi airnya tuh tetap dingin tahu. Gila. Jauh-jauh saya air terjun ternyata dapet shock. Tapi nggak jauh-jauh banget sih, masih jauhan sekarang aja. Aku punya explore ke sana. Tapi seru banget. Kita di sini aja lah. Terus kita bakalan explore ke sana kok. Ini juga ada on-the-way. Tapi kok airnya tetap keruh ya? Emang di atas lagi hujan deras banget ya? Karena hari ini tuh nggak ada hujan tau. Super dingin. Tau nggak? Dari sekian air terjun yang aku explore, yang paling terdingin tuh air terjun Yehu sama air terjun Tirta Buana. Itu gila banget nih dinginnya tuh. Aja aku pas fotoan udah kram guys. Nah, langsung ke atas ya explore. Hari ini aku nggak terlalu banyak explore. Hari udah mulai gelap guys. Jadi kita harus benar-benar cepat-cepat. Lihat deh di atas tuh. Udah mulai gelap.